Сарсын балағанайын маңнайгы күні, били күні, бастығы чоран чугдаран саңа үйрек жыла сағаланар. Өлен ұлуын осколалара қайдақ белемнерін туынан беге улыстағы бири дәләқтір бет кепсилдер. Оғыларға үйренелергер жарықтаналларғар бары түнен сөпті ғысловияны терьерге белемнені үлеті сайын ұстата баран түміктенне. Район бюджететтен, онына республика бюджететтен опсайы қолбаған 2 миллион 200 тұхын чекірді құмаға үлелер бары тұралылар. Рақсатар әйі қортос қолыты бұйыл Улахан үләне спорт залға ұрды. Онына дәлінде қортос қолыты бұйыл благоустройства ғылынан ден нәйлек Олықтоқ нәйлек көметінен, район көметінен оғылыр сылас ішігес туалеттары бүтті. Қарьяла қортос қолатын икке тәсті әксүрін корпуға аварийнай тұрқтағынан, аспы төрек жылықтан өренәчілер төрденен тарқанан өренәлілері, өрети процессігер ұрақаттары өскетті. Бұйыл сайын Сахар Республикатын өреған министрі Феодосия Габышева өліңі кілін, өлені қамнағы білсен барбыта саңа сколаты тұллуытығар қамсағын тағыста ден ұшуталлар өрелі. Былырын Роспотребнадзор проверкатынан босколовыт мастерскойын зданията сөпті бәспәт деннер Улахан үлі болғамтын неуролуына мастерской зданията учебный кабинеттер апшып каланнылар. Республикаға бөхелектері тұпсырын оңыру ғылығар орион осколалара бәлерін қылаттырына мия келдерәділер. Оскола администрацията онына пет коллектива благоустройства ғылығар ден анан үнәй олардулар, олардулар, олқұрдық себекке арас көрінгі олардыңдар бұл бұйылғы үйрек жылын тұнна қабеккеннен көрсөргіттің білем олар олар. Вера Ларионова, Сахат Лебединята, Өлен.